Casta chi non fut e poita nci dd'ia scutu fora de sa ventana nci dd'ia scutu, l'accidente puru là. Oh. Accidente puru, non funtzionat, eh. Mamma mia, oh. Ascurta, deu immoi tengiu cosa 'e fari, piga e arrangiadì, bai, muta a chini 'olis, muta a chini ti parit, ca deu depu finiri 'e fari sa turta po gomari Raffaele. Aspetadi pagu pagu, ma poicheddu a iscola est? Certu chi est a scola, poita ita ti 'olis telefonai? Ma tanti de candu eus postu custu ball'e telefunu mi paris unu centralinista tui mi paris. Eh. Ah, boh, a biri una cosa. Narami, ma si no ca ci fut su numeru 'e su predi, anyway su numeru 'e su Poita predi. ddu 'olis su predi, aici de urgenzia? Ma tui ddu 'olis, ita pescheri. Ma no, ma poita no andas a ti fari benedici, ca ti fait meda meda mellus. Ma ca. Boh, non funziona. Ascurta, deu andu a circare su tennicu, eh. Trovu malu. Bai Ca mi depit spiegai comente funziona custa cosa. Poi 'ollu sciri una cosa, ma in sa bulletta deu ita depu pagai per is telefonadas chi faint a mimi? Bai, bai e circa a chini ti parit e praxit. Lassami andai atericuna ca ddu bis ca trovu male sa ite. Accidente puru, avanti cun su grembiali. Boh, a parri miu non serbiat propriu a ponniri su telefonu, tanti a nosu e chini nosi mutit. Po Consolata, candu dda 'ollu, ddi 'etu sa 'oxi e mancu sempri is Santina! E chi sesi? Ih, saludi a tutti. Saludi, Benigna. Beni, Sant'Antoni bellu, ih, scusa mia. Ca no, ca no, ca no, ca tengiu pressi. A poita Peppantoni essendu tencia coidando comente ita ube fut andandu? Po sa caridadi non mi ndi chistionis de candu eus postu custu ball'e telefunu, anca no dd'isciu fari funtzionai e andat e andat e benit, immoi anca est andau a circari su tennicu, ma bandit de cantu 'olit ca. Ecco, ecco, ecco. Narami. Ascurta. Ti ddu faciu pagu pagu caffè? No, no, ca apu lassau sa pingiada in su tremini. Ca m'ant però pagu pagu. Ca m'ant nau unu lecutu e m'olia assegurai chi fut beru. Nara, nara, nara. Ascurta, m'ant nau ca Peppantoni, pubiddu tuu, a ca s'est iscritu in sa listra po sindigu e a ca su mesi chi intrat depit fai is votatzionis, ma beru est? Certu, su mesi chi intrat. Eh. Ih, e deu creu ca fut faula. Eh. Ma poita, non iscias ca su mesi chi intrat nci funt is votatzionis? Oi, cussu giai dd'isciu, ma deu 'olia sciri chi fut beru che pubiddu tuu Peppantoni depit fai su sindigu. Ah! Ih, Peppantoni su sindigu, ma po sa caridadi, ca Castia, non creu chi a Peppantoni ddi siat bennia a conca una cosa aici. Angasi peri 'omu nce ddu 'ogu, ma po discretu nci mancat feti cussu. Pagu beni su. Ma, ma, narami una cosa, e chini ti dd'at nada custa cosa? Mi dd'at nau Ortensia Froria, sa pubidda de Carrolinu Carraefaulas, ca su su pubiddu puru est in sa listra de pubiddu tuu. Oh, Castia, segundu mei ti dd'ant nau po ti pigari in giru. Est una grandu faula, poita Peppantoni non pentzu no chi tengat gana de fari su sindigu, e poi figuradiddi cun totu su chi tenit de fai, no acodit de fai mancu su traballu comente maistru 'e pannu, figuradiddi a fari su sindigu, e poi ascurta, no fra nosu, ma ita ti parit ca Peppantoni portat conca 'e sindigu bias? Ih deu no dd'isciu, boh, ma comu cussa bestia corraca pudescia de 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 Ortensia Froria mi depet essi contai una faula Deu mi nd'andu tantu ca no deu, adiosu. Torranci prus a tardu candu allegaus, adiosu, bai cun Deus, bai. Ai cussu puru no dd'apu agatau, ca si depet essere acuau, e fut timendi a ddu scudiri, ca mi depet ari contau una faula, accidente puru là. A propositu 'e faulas, nd'ant contau una a mei puru. E ita faula t'ant contau? M'ant nau ca tui anca ses in lista po su sindigu, est faula, beru? Beru. Ah, ma deu già mi nd'apu pentzau ca fut una faula. Beru. Deu subitu apu nau, custa est una grandu faula chi s'ant contau. Apu nau ca est beru, ddu seu nandudiddu, e ite? Ma tandu est beru? E no seu totu s'ora nandudiddu chi est beru, tronu mali, sai. Est beru, e non ti ndi parit bergungia at essi postu in faci de su sindigu 'eciu, su maistru Musconi, e de sa pubidda, sa professoressa Candelera, tanti già no est una femina 'ona, oddeu anca funt 'onus cussus dus. E ci funt 'onus, e quindi immoi tandu. E quindi funt bonus clientis, poita su benididdi ca no si comprant prus de tres chilus de durcis a sa cida e poi in duus si faint fai peri cuatru 'estiris a s'annu de tui, de tui. Ascurta Assuntì, is amigus mius furint faendo sa lista po is comunalis e furint circando una persona idonea po fai su sindiu. Giai dd'iscis ca in bidda nostra su sindiu non podit essi unu scarsacane cali ca si siat, eh. In bidda nostra in Corte Manna su sindiu depet essere una persona istruia, preparada, chi isciat chistionai, non chi si lassit frigai in chiacchieras no, tronu male sa 'ita. Insomma, nci 'olet una persona qualificada, no unu tontu cale chi si siat, no? E ite? Tenis propriu arrexoni, non unu tontu cale chi si siat, ma unu tontu qualificau, quindi unu comenti a tui. Ah, non mi stontones de sa conca, là. Castia, po mei ses fendu unu grandu sballiu at essi espostu in facci de su maistru Musconi e mancu eu ti 'ongu su votu aici imparas s'atra 'ia a mi ddu narriri prima. Ma narami una cosa, ma chi ti dd'ia nau primu tui ita ias nau, ah? Certu ca t'ia nau ca no. Ah, ddu bisi, po cussu non t'apu nau nudda, tant'essi e ita ca ti chiedu, ah, eo tui ses sempre ca nono, ca nono, ma ite. Castiai, una 'ia ebbia in sa vida mia dd'apu nau chi ei e pordi grassia mala. Eh, già non m'as a nai aici nono candu m'as a biri cun sa fascia tricolore. M'as a parri su monumentu de is mortus in guerra. Si, si. E poi dd'apa bolli biri. Dd'apa bolli biri s'ominigu candu andat a sa missa e ddu ant essiri cuddas lecuteras totu na. Là! E passandu sa pubidda 'e su sindiu Peppantoni, tantu nci at a praxi. Eh, m'at a parri propriu unu machiori comente su chi ses faendu. Però non t'illudas ca tantu is compaesanus tuus o is compaesanus nostrus non ti votant. E mancu un'anedda cun Cicitu, poita ca nde ddus apu a distolliri eu. Comunque ascurta, sa moi sa lista est fata, eh. Ti praxit o non ti praxit est gaici. Ah, ei ei, però su benidindi ca deu cras a mengianu etotu andu a domu de su maistru Musconi e de sa pubidda e ddis nau ca no est curpa nostra chi ses in sa lista contras a cussus, ca funt stetius is amigus tuus a ti ponniri senza ti narri nudda, as cumprendiu? Tocca, immoi lassamini andari ca depu finiri 'e fai sa turta. Tocca, bai, Andaus. Bai ca giai. Accidente puru, la magasta cust'atra puru si depet ponni travessu candu. Non nc'at nudda 'e fai cust'accidente. È permesso! Oh! Si podet! Va bene, va bene, oh! Salude, salude, si... Oh, salude, papà. Eh, salude, salude. Totu bene? Totu bene, gatti chi non fu ca seus carreddando chi eus fattu sa lista po votatziones comunales. Po caridadi! Est aberu, est aberu, mi dd'ant nau. Ma m'ant nau peri ca issu depet fai su sindigu. Eh, casta, non dd'olia mancu fai, eh. Ma mi nd'ant tirau terra 'e pes e a forza 'e insistiri ddis apu nau chi, eh. Oh, at fatu bene, at fatu bene, e mi fait grandu praxeri puru. Eh. Ma ascurti ca deu non tengio mancu grandu tempus de ddi depo fai un'amposta. E ite amposta? Mi serbit unu bestiri nou. E certamente. Però primu dda bufaus, eh, senza si pagu pagu. Ah, tocca copà. Assunti! Oppa, vedi, Assunti! Assunti! Battende una buttiglia 'e 'inu cun duas tassas! Primu su dovere, copà, m'at a cumbidai un'atra 'ia, tocca. Ascurti, dda bufaus immoi e a s'atra 'ia puru. Batus chi mi votet. Oppa, mancu brullandu mi ddu depet pediri. Mancu a votai andu ci no est po nai su votu a issu, ma brullandu est. Oh, saludi tziu Loisì, totu beni, a custas partis? Eh, a custas partis, bisi, mi serbit unu bestiri nou e so 'enniu a agatai a babbu tuu. Ah, mellus aici. E in domu totu 'eni? Eh, totu, eh, dogna contu, e deu seu su merciante, calincunu doloreddu non mancat mai. Gratzias su contu chi ndi fais però. E gratzias peri ca ses cumbidau. Ndi 'olit? Eh, pagu pagu, toh. Basta prena. Ba. A postu. Saludi gopà, custas e atras. Adiosu tziu Loisì, eh? Saludus in domu. Adiosu, adiosu. Bellu stiddixeddu 'e 'inu, eh. E dimmi una cosa, comente ddu 'oles 'estiri, eh? De linu, de cotone, de lana, e comente ddu 'oles? De tronos, de velludu ddu 'ollo. De velludu, e ite velludu ddu 'oles? Nieddu, irbirrinu, e o peri colore caffè, oe. E mettemi a le vestire a carote! De unu colore ebbia ddu 'ollo! Po bonu e po fittu ddu 'olet! Ah, sa primu dì po bonu ca tengiu una grandu una grandu festa, ma dopo m'at a tocai a mi ddu ponni pagu beni beni po andare a coina. Anda bene, anda bene, tantu sa primu dì po bonu e poi po stravagiu. Toccat, bogat essint totu ca li pigaus is mesuras, là. Ma tantu. Oio. Opà, però, pongiasi sa manu in sa cuscienza ca giai dd'iscis candu emu seus poberiteddos. Ma abarret tranquilla, Maria, si poneus de acordiu, giai, nci at a mancai atru puru. Boghet totu però, eh, boghet. Ma su pantalone puru. Eh, ella, po chi no, comente fais a pigai Ma is moi mesuras? totu custa genti. Eh, ma pergunta. Oh, oh copà, ita at essi fatu mesura 'e omini, e ite funt totu custas modas modernas, moi. Tochet, tochet. Boghet peri su pantalone 'oghet, eh, tronu malu. Boh. Ah, ma castia unu pagu moi. Ah. Mani quella. Ma moi castia ite mi tocat a fai puru po custu lampestiri. Boh.